suge Achnur. Ruf Sheirke heich nur. Bellen doch sei oi nur. Sie hebnet den Südende. Was schott in der Brudende. Serele firma nur bostan. Nur rodan ya nur bostan. Бөркөт я Нур һабагы. Сәлам Ахнур, шунан дәрескә әҙерһеңме? Ахнур тием, ауыҙыңды яп, әтү уласын осоп инеп китер. Уласын был, ҡулға өйрәтелгән һунар ҡушы. Күрәһеңме, мин бойормайса бер нәмә лә эшләмәй. Хужаһына тоғро, аҫыл ҡош. Бөгөн башҡорт халҡының боронғо затлы һөнәре тураһында һөйләшәбеҙ. Аусы ҡоштарҙы ҡулға эйелештереү. Башҡорттар донъяла иң оҫта ҡош эйелештереүсе булып дан алған. Күбеһенсә 3 ҡошто, бөркөт, шоңҡар һәм ыласынды һунарға өйрәткән. Бөркөт ҙур һәм көслө ҡош. Ҡанаттарын йәйһә, киңлеге 2 метр ярымға етә. 7-9 сакрым бейеклеккә күтәрелә ала. Шәп самолет кеүек. Сәғәтенә 190-240 км тиҙлектә уса. Спорт машинаһы тиерһең. Бөркөттөң күҙе ныҡ үткер. 11-12 километрдан күрә. Ерҙә ҡуян, төлкө йә башҡа йәнлекте күреп ҡалһа, ук кеүек атыла ла, ҡорбанын көслө тырнаҡтары менән эләктереп тә ала. Бөркөттө башҡорттар ҡоштар батшаһы тип йөрөтә. Ул донъялағы иң ҙур, көслө, аусы ҡош. Я ултыр, дәресте дауам итәбеҙ. Тыңла артабан. Ирекле ҡоштарҙы тыңлаусан һунар ҡошона әйләндереү еңел түгел, ҙур оҫталыҡ, түҙемлек кәрәк. Бөркөт ояһын теке ҡая битендә ҡора. Һунарсылар бөркөт балалары осорға өйрәнгән мәлде көткән. Ояға төндә арҡан менән төшкәндә, ҡулға эләккән бөркөт балаларының аяҡтарын нәҙек ҡайыш менән ҡайышлап, ҡайыштың икенсе осон ағасҡа бәйләп, кире үҙ ояларына ултыртҡандар. Балалары ситкә осалмағас, оло бөркөттәр уларға емде килтереп ашатҡан. Был ҡылыҡтары нығынып, ҡошсоҡтар ҡулдан ашарға өйрәнгәс кенә, бөркөтсө бөркөт балаларын өйөнә алып ҡайтҡан. Бөркөт балаһын башҡорттар балапан тип атай. Бөркөтсө йәш бөркөттө ҡулға эйәләтер өсөн көндәр буйы ҡулында тотоп, елкәһенән, башынан һыйпаштырып ултырған. Балапан 2-3 килограмм тарта. Шуға һунарсы тиҙ арый. Арыһа ул йәш бөркөттөң 2 бауға эленгән таяҡҡа бәүелсәккә күсергән. Гел бәүелеп торған бәүелсәк йәш ҡошҡа бөтөнләй йоҡларға бирмәгән. Йоҡоға, ризыҡҡа туймаған бөркөт балаһы яйлап хужаһына буйһонған. Ошонан һуң һунарға, сөйөүгә өйрәтеү башланған. 18-нче быуатта йәшәгән билдәле рус яҙыусыһы, балыҡсылыҡ, һунарсылыҡ тураһындағы китаптар авторы Сергей Аксаков яҙып ҡалдырған. Башҡорттар бөркөттәрен һунарға барғанда, эйәргә беркетелгән таяҡҡа ултыртып алып йөрөй. Ә бөркөттөң күҙен эйәрҙә сағында тиренән тегелгән ҡалпаҡ менән ҡаплап тотҡандар. Бөркөт менән ҡуян, төлкө, бүре ауларға йөрөгәндәр. Бүренең бүреһен елкәһенән эләктереп, осороп алып китә алғас, күҙ алдына килтер инде. Ниндәй көслө ҡош ул бөркөт? Ҡайҙа? Күрһәт әле һүрәтеңде. Ярай, дәресте дауам итәйек. Башҡорттар ҡоштар менән һунарға күңел өсөн йөрөгән. Ҡошто эйелештереү, өйрәтеү, нығыраҡ ҡыҙыҡһындырған уларҙы. Өйрәткән ҡоштарын улар ҡала баҙарҙарында, иген йөгөнә йә башҡа кәрәк-яраҡҡа алмаштырған. Тирә-яҡта, хатта бөтә Евразияла иң яҡшы ҡош эйелештереүсе булып һаналғас, улар өйрәткән ҡоштар ҡиммәт баһаланған. Тик йылдан-йыл ҡоштарҙың һаны кәмегән. Һәм был данлы шөғөл башҡорттар араһында яйлап онотолған. Ҡош өйрәтеүселәр хәҙер бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Бына шулай, башҡорттар борон-борондан тәбиғәткә һаҡсыл ҡараған. Бөркөт ояһына барғанда ла, ояла 2-3 ҡошсоҡ булһа, береһен генә алғандар. Ә ҡоштар йомортҡа баҫҡан осорҙа, һунарға түгел, урманға ла буштан-бушҡа бармаҫҡа тырышҡандар.
Ыласын менән шыңҡар да бөркөт кеүек башҡорттарҙа аҫыл, затлы ҡоштар иҫәбендә йөрөй. Башҡорттарҙа ир-егеттәргә иркәләп өндәшеү йолаһы юҡ. Шулай да яратып әйтә торган 2-3 боронғо һүҙ бар. Улар барыһы ла аусы ҡош исемдәре. Әсәйҙәр улдарына, йәш ҡыҙҙар һөйгән егеттәренә бөркөтөм, ыласыным, шоңҡарым тип өндәшкән. Бөтә башҡорт егеттәренең йыйылма атамаһы Урал бөркөттәре. Ир егеттең тоғро дуҫы булған, ҡыйыу, шәп бурҙа еттәргә шоңҡар тигәндәр. Ә ыласын, ласын, ылсын ул ир егет исеме. Вәт шулай. Бына һин дә, Ахнур, бәләкәй генә булһаң да, бик ҡыйыу, теремек егетһең. Торғаны менән бер ыласынһың инде. Донъяла бөтә нәмә үҙгәреп тора. Элекке кәсептәр көндәлек тормоштан төшөп ҡалһа ла, тарих булып телдә йәшәүен дауам итә. Ә бына халыҡтың теле юғалһа, уның боронғо мәҙәниәтенә лә ишек мәңгегә ябыла. Быны булдырмаҫ өсөн һәр кем тыуған телен йәшетергә ынтылырға, үҙ телен яратырға тейеш. Әсә теле кешеләрҙе ҡояш кеүек йылытып, йөрәктәрен имләп тора. Яндырай үткәргән нур, тик тормас шуға Ахнур. Ҡупшы иркәһе